بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الذي خلق الموت والحياه ليبلوكم ايكم احسن عملا وهو العزيز الغفور اشهد ان لا اله الا الله wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi la nabiyya ba'dah Allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd Hadirin jemaah Jumat yang sama-sama mengharap doa Allah Subhanahu wa taala puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala Karena pada hari ini Jumat tanggal 7 Jumadil Ula 1441 Hijriah bertepatan dengan tanggal 3 Januari 2020 di bulan Masehi kita semua masih diberikan kesempatan diberikan kemauan bahkan diberikan kenikmatan yang tak terhingga yaitu khususnya nikmat iman dan Islam sehingga insyaallah kita akan melaksanakan sebagian kewajiban yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala yaitu melaksanakan rangkaian ibadah solat Jumaat. Ah. Mudah-mudahan amal ibadah kita baik yang mahdoh atau gair mahdoh diterima dan pahalanya dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Salawat serta salam semoga tercurah limpah pada junjungan kita Nabi kita Nabi akhir zaman tidak ada lagi Nabi setelah beliau yaitu Nabi besar. Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada keluarganya, kepada para sahabat, kepada para tabiin, at-tabiut tabiin dan mudah-mudahan sampai ke kita semua yang insyaallah patuh, tunduk serta istiqomah kepada ajarannya hingga akhir zaman. Hadirin jemaah Jumat, ah, sebelum khatib naik mimbar insyaallah ada beberapa pengumuman yang akan kami sampaikan. Insyaallah waktu zuhur pada hari ini pukul 11 lebih 57 menit kepada jamaah Jum'ah yang masih berada di luar silakan masuk ke dalam masjid dan menyempurnakan sab yang belum sempurna jangan membuat sab yang baru sebelum sab depannya terisi dengan sempurna kepada jemaah Jum'ah yang berada di lantai dua bukan berbanjar ke belakang tapi bersab ke samping kiri atau ke samping kanan mengikuti sab yang berada di bawah dan kepada jemaah Jum'ah yang membawa HP handphone untuk sementara waktu mohon dinonaktifkan. Terima kasih. Hadirin jemaah Jum'ah, marilah kita doakan bersama khususnya bagi kedua orang tua kita, baik orang tua kita yang masih hidup atau yang telah wafat mendahului kita, kemudian pada para sesepuh, tokoh masyarakat, alim ulama, kemudian bagi para pejabat, baik yang pejabat masih aktif atau yang non-aktif, dan kita doakan khususnya yang masih hidup diberikan kesehatan, keberkahan dan yang telah wafat menolong kita mudah-mudahan diampuni dari segala perdosanya kemudian dimasukkan ke dalam surga Firdaus. Kemudian hadirin jemaah Jum'ah, wabil khusus kita doakan yang sedang terkena musibah sakit kemudian sekarang musibah musibah bencana alam yang sakit yaitu yang pertama Bapak Haji Kamaludin kemudian Bapak Opik Taufikullah Marilah kita doakan bersama khususnya bagi mereka berdua, umumnya bagi saudara kita atau saudara kita yang sedang terkena musibah sakit, mudah-mudahan diberikan kesabaran, ketabahan dan dengan ketabahan atau kesabaran mudah-mudahan menjadikan kifarat apabila ada hilap atau kesalahan. Bibarakati ummil kitab Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم رب الناس أذهب البعث isfi la sifaa illa shifa uka. Shifa terima kasih hadirin jamaah Jumat ah. seperti biasa di Pusdai Jawa Barat dilaksanakan program atau kegiatan baik yang bersifat rutin atau yang bersifat insidental yang rutin sepekan sekali setiap hari Kamis diisi dengan majelis zikir majlis, majlis taklim pada pukul 9 sampai dengan selesai kemudian hari Selasa diisi dengan kajian fikih untuk para lansia dan hari Ahad diisi dengan kuliah dan dialog duha yang bertempat di ruang seminar lantai 2 Pusdai Jawa Barat hadirin jamaah Jum'ah kemudian Baitul Mal peduli umat Pusdai menerima dan menyalurkan titipan sodakoh impak wakaf silahkan kepada para jemaah yang akan memberikan hartanya atau membersihkan hartanya bisa melalui Baitul Mal Pusdai Jawa Barat. Hadirin jemaah Jum'ah, kemudian KBIH kerjasama dengan PT Tour and Travel Al menerima bimbingan bagi calon jamaah haji atau calon jamaah umroh untuk informasi lebih lanjut silahkan ke sekretariat KBIH Pusdai PT Albarik Tour and Travel hadirin jamaah Jum'ah impak kenceng pada Jumat pekan lalu yaitu sebesar 12.246.100 rupiah kami atas nama pengurus masjid Pusdai mengucapkan terima kasih jazakumul khair mudah-mudahan Allah membalas dengan berlipat ganda hadirin jemaah Jumat ah, insya Allah yang bertindak sebagai hotib pada Jumat sekarang ini Al-Muqarram Habib Muhammad Ali Ridho bin Fauzi bin Yahya Dan Muadzin Al Ustadz Firman Alang, yang terakhir, apabila khotib sedang menyampaikan khutbahnya, maka simak, dengar, jangan bicara supaya kita mendapat rahmat. Mudah-mudahan Jumat hari ini lebih baik dan lebih berkualitas dibandingkan dengan Jumat-Jumat sebelumnya. Terima kasih atas perhatian dan mohon maaf apabila ada hilap atau kekurangan. Airul kalam, billahi fisa bidil haq, wallahu muafiq ila Wassalamu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله Eu tô... الحمد لله الحمد لله الذي أمرنا أن نصلح معيشتنا لنيل الرضا والسعادة ونقوم بالواجبات في عبادته وتقواه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله من لا نبي بعده اللهم صل وسلم على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فيا عباد الله اوصي نفسي واياي اوصي نفسي واياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتنا إلا وأنتم مسلمون حذرين جماعة جمعة oleh Allah الله الله سبحانه وتعالى في catatan khatib خطيب singkat إني mengingatkan diri saya sendiri dan siapapun yang mendengarkan daripada khutbah yang singkat ini ayo sama-sama kita tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah dengan kita meninggalkan segala perkara-perkara yang dilarang olehnya dan senantiasa kita mendatangi dan melaksanakan perkara-perkara yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala hadirin hafizakumullah Para hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada siang hari ini kita dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk senantiasa mendapatkan ampunan daripada ampunan Allah Subhanahu wa taala. Yang mana ketika kita mendapatkan ampunan Allah adalah suatu hal yang sangat berharga di dalam kehidupan kita. Sebab umumnya Al-Qur'an dan umumnya al hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika keduanya berbicara tentang masalah yang tak kunjung juga terhentikan di dalam kehidupan kita daripada hutang yang tak terlunaskan daripada problematika yang tak kunjung menjumpai jalan keluarnya daripada seorang istri yang tak kunjung solehah suami yang tak kunjung menjadi soleh anak yang terus durhaka faktor utama daripada penyebab semua masalah yang kita temui adalah maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala maka dari itu ini sebuah kesempatan yang sangat agung kesempatan yang sangat besar ketika kita semua dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melaksanakan daripada salah satu kewajiban yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala maka kita senantiasa wajib menjaga daripada apa yang telah Allah berikan kepada kita yang berupa ampunan tersebut karena tidak mudah ketika seseorang mendapatkan ampunan daripada ampunan Allah dalam arti kalimat tidak mudah tidak semua orang yang dimuliakan olehnya untuk mendapatkan ampunan daripada ampunan Allah Subhanahu wa taala maka berbahagialah pada siang hari ini kita yang hadir pada kesempatan kali ini untuk menunaikan kewajiban kita solat Jumat bukan hanya sekedar kewajiban saja melainkan di balik itu dialah zat yang maha kaya yang memiliki langit beserta isi-isinya dialah zat yang maha kaya yang memiliki bumi beserta isi-isinya yang artinya Allah adalah zat yang maha kaya secara mutlak pada siang hari ini mengumpulkan kita hamba-hambanya yang maha miskin secara mutlak bukan karena dia butuh dengan kita sebagaimana teori dunia suka berkata terkadang sebagian orang kaya dengan kesombongannya berkata aku tidak butuh dengan orang miskin aku tidak memerlukan orang miskin begitu pula dengan Allah sejatinya Allah tidak pernah membutuhkan hamba-hambanya Lalu kenapa kita hari ini dikumpulkan olehnya? Tidak lain dan tidak bukan Allah Subhanahu wa taala menginginkan kita kembali kepadanya dalam keadaan diampunkan segala dosa-dosa kita. Maka berbahagialah ketika kita senantiasa bisa selalu diberikan kesempatan demi kesempatan untuk mendapati ampunan Allah, untuk mendapati yang namanya ampunan daripada Allah entah kita diberikan hidayah dan taufik untuk menghadiri jumatan saat seperti ini atau menghadiri majlis-majlis ta'lim atau menghadiri majlis-majlis zikir itu semuanya adalah ampunan daripada ampunan Allah yang Allah berikan kepada kita hamba-hambanya yang maha miskin secara mutlak karena datang dalam riwayat hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa baraka wasallam tentang seseorang atau tentang orang-orang yang senantiasa menghadiri majlis ta'lim, yang senantiasa menghadiri majlis zikir, ketika mereka di situ menyebut nama Allah, mereka di situ menyebut nama Allah, mengagungkan Allah, mengesahkan Allah, maka Allah akan berfirman kepada para malaikat-malaikatnya, dengan ucapannya, Ishadu ya malaikati, Anni qad ghafartu lahum Wahai para malaikatku Saksikanlah dan lihatlah Telah aku ampuni segala dosa-dosa mereka Maka Maha Suci Allah Zat yang maha kaya Selalu memberikan kesempatannya Bagi kita hamba-hambanya yang miskin secara mutlak Maka dari itu Kita senantiasa wajib untuk berusaha istiqamah di dalam menjalani setiap rutinitas majlis taklim atau majlis zikir yang diikat di tengah-tengah sebagian kampung kita. Ada yang di tengah-tengah rumahnya diikat majlis tersebut. Ada yang di pinggir rumahnya. Ada yang di kampungnya. Majlis demi majlis selalu diadakan semata-mata bukan hanya ingin mencari sebuah umat akan tetapi majlis itu diikat bagaimana cara umat Nabi Muhammad mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa taala karena Islam tidak bisa dikaji di depan mimbar ini hanya sewaktu 15 menit 10 menit Islam perlu dikaji dengan waktu yang panjang. Islam perlu dikaji dengan berjumpa dengan ustaz, dengan membaca kitab Al-Qur'an atau hadis baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa baraka wasallam. Maka khatib pada siang hari ini menyampaikan bagaimana kita menjaga ampunan yang telah Allah berikan pada siang hari ini kita menjaganya dengan terus istiqamah menghadiri majlis-majlis ta'lim menghadiri majlis-majlis ilmu karena tidak ada jalan keluar bagi negara ini selain kita mendekatkan diri kepada Allah selain kita mendekatkan diri kepada zat yang Maha Kaya karena betullah firman Allah Subhanahu wa taala yang sedang menceritakan tentang seorang nabi yang mana nabi tersebut ditelan oleh ikan hut yang kita kenal nabi itu dengan nabi yunus alaihi salatu wasalam ketika dia ditelan oleh ikan tersebut dia berada di dalam keadaan yang sangat luar biasa sakitnya bahkan di dalam kegelapan Maka itu sebabnya hari ini kita membaca ayat itu kita melihat keadaan negara kita yang penuh dengan kegelapan. Kegelapan dari perekonomian, kegelapan dari setiap macam, kegelapan daripada akhlak, kita kurangnya akhlak, kurangnya segala macam. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala ketika menceritakan cerita Nabi Allah Yunus bukan hanya sekedar cerita yang masuk kuping kanan keluar kuping kiri tapi cerita ini bagaimana kita sebagai hamba-hambanya mengaplikasikan di dalam keseharian kita semua maka dari itu Nabi Yunus ketika mendapati problem yang sangat luar biasa yang kalau saat ini akal kita akan berpikir andai kata ada orang yang ditelan oleh ikan otomatis yang dia jumpai adalah kematian. Yang tidak lagi dia menjumpai kesulitan yang lain kecuali dia akan mendapat kesulitan yang paling besar yaitu meninggal dunia. Tapi Nabi Yunus tidak, dia dijaga oleh Allah. Kenapa dijaga oleh Allah? karena dia mendekatkan dirinya dengan Allah karena beliau mendekatkan dirinya dengan zat yang maha kaya dengan zat yang mampu menjadikan malam menjadi siang siang menjadi malam yang tidak ada satu pejabat satu negara satu partai satu orang kaya yang mampu menjadikan malam menjadi siang siang menjadi malam hanya Allah yang mampu menjadikan itu semua yang terkadang kita hamba-hambanya lebih menggantungkan masa telah kita kepada hamba-hambanya yang miskin secara mutlak lihat apa yang dilakukan oleh nabi allah yunus yang tadi saya bilang ini cerita bukan cerita yang masuk kuping kanan keluar kuping kiri tapi ini adalah cerita yang wajib kita aplikasikan di dalam keseharian kita. Yang beliau lakukan, beliau mendekatkan diri dengan Allah. Dengan beliau mengangkat tangannya dan berdoa. Subhanaka inni kuntu minal zalimin. Ini adalah sebuah kalimat yang mungkin ratusan kali kita baca di dalam kehidupan kita. Akan tetapi, ada orang yang membacanya tidak memahami apa makna tersebut. Kenapa dia tidak memahaminya? Karena dia jauh daripada majlis-majlis ilmu. Karena dia jauh daripada majlis, -majlis majlis zikir maka ketika Nabi Yunus membaca sebuah ayat ini apa yang Allah jawab <tuh> fastajabna lahu wa minal gham aku jawab doa Nabi Allah Yunus dan aku selamatkan dia daripada gham kalimat Allah sungguh unik sekali Allah menggunakan kalimat gham yang mana arti gham adalah awan yang saat itu sedang mendung di dalam bahasa Arab artinya gham bagaimana Allah katakan aku selamatkan dia daripada awan yang mendung Ternyata Al-Imam Al-Mutawali Syarawi berkata di dalam tafsirnya atau di dalam tafsir Ibnu Abbas yang dimaksud oleh Allah Subhanahu wa taala gham itu bukan khusus kepada Nabi Allah Yunus. Allah Subhanahu wa taala ingin memberikan kabar kepada kita hamba-hambanya. Terkadang kita ini memiliki masalah, masalah itu sangat pekat di dalam diri kita, sangat sulit kita hadapi, maka ibarat masalah itu seperti awan yang sedang gelap gulita, seperti awan yang sedang mendung Nah itulah saat-saatnya kita berdoa kepada Allah Saat-saatnya kita mendekatkan diri dengan Allah Karena ayat ini ditutup dengan firmannya Wa kadhalika nunjil mu'minin Begitulah kata Allah Cara aku menyelamatkan orang-orang yang beriman Maka dari itu tidak ada cara Yang lebih senantiasa bisa menyelesaikan masalah kita Kecuali mendapatkan ampunan Allah Langkah pertamanya Yang kedua Istiqamahlah selalu berdoa kepada Allah karena doa kepada Allah pasti akan diijabah pasti akan mendapatkan apa yang kita alami hadirin yang dimuliakan oleh Allah saya alami pada dua, dua minggu kebelakang seorang anak muda yang dia sekolah di salah satu universitas di daerah Bandung sini dia memiliki problematika yang sangat luar biasa dia memiliki ibu yang mana ibu dia wajib untuk dicuci darahnya sedangkan dia bukan daripada orang yang memiliki ekonomi yang cukup tapi dia memiliki Allah dia tahu Allah ketika dia menghadiri majlis kami dia bercerita tentang masalah dia yang mana ibundanya harus dicuci darah seminggu dua kali seminggu dua kali itu yang kalau dia hitung dalam jarak sekian lamanya dia harus membutuhkan uang sekira kesekisaran 200 juta maka dia berkata bagaimana caranya kami mengatakan kami bukan dukun yang harus memberikan jalan keluar bagimu tapi engkau punya Allah dekatkan dirimu dengan Allah minta kepada Allah dengan yakin maka si anak tersebut dia menghadiri majlis kami dengan keadaan tujuh kali dan dia tidak pernah tinggal solat duha dan solat malamnya tanpa mengurangi solat lima waktunya akhir akhir daripada cerita ini di daerah Pemkot kalian akan menemukan di sana sebuah restoran yang namanya saya kurang ingat. Akan tetapi restoran itu tulisannya sedikit bahasa Cina. Dia berada di lantai dua. Maka sang anak muda tadi naik ke atas. Dia kemudian berkata kepada kasirnya, wahai kasir, adakah pekerjaan yang bisa aku dapati? Kasir tadi malah marah. Dia mengatakan tidak. Kamu datang cuma mau cari gratis saja. Ayo pulang ke rumah. Jangan kamu makan di sini. Dia bilang tidak. Kalau makan aku ada uang. Tapi aku ingin mencari kerja. Kemudian dia terpaksa memilih memakan tom yam karena saat itu adalah makanan mungkin daripada khasnya restoran tersebut. Dia makan di situ. Ketika dia makan datang seorang perempuan yang perempuan tadi masih kelihatan muda tapi dia tidak menggunakan pakaiannya dengan baik. Dia memesan juga makanan yang sama. Akan tetapi singkat cerita ketika perempuan ini ingin membayar apa yang dia makan perempuan berkata kepada kasir "Wahai kasir, aku punya dompet dan handphone ketinggalan di mobilku di bawah. Tadi aku lagi suruh supirku pergi ke Alfamart. Nah, tunggu sebentar aku akan cek ke bawah, mungkin-mungkin dia ada di bawah." Tapi kasir ini digerakkan hatinya oleh Allah mungkin dalam keadaan marah. "Kamu dasaran, baju saja yang bagus tapi tidak mampu bayar. Pura-pura doang mau bilang alasan ini itu." hakikatnya engkau tidak mampu membayar makanan tersebut. Anak muda yang melihat kejadian itu, hatinya tergores, hatinya senantiasa kaget. Dan dia senantiasa mengambil dompet atau mengambil uang yang ada di dompetnya. Dia mengatakan kepada kasir, ya sudah jangan kalian ribut-ribut di dalam umum ini, biarkan aku yang membayarnya. Yang mana jumlah saat itu sekisaran 12.500 dibayarin oleh dia. Ketika dia sudah membayar, dia tidak menunggu ucapan terima kasih dari sang wanita. Dia segera turun dari lantai restoran tersebut Ketika dia sedang turun ibunya menelepon dia. Dia mengangkat teleponnya dan dia berkata, "Ibu maafkan aku yang belum mendapatkan kerja hari ini, yang aku belum bisa membantu ibu." Akan tetapi, pembicaraan dia di telepon ternyata didengar oleh wanita yang tadi dia tolong. Ketika dia turun berbarengan dengan wanita itu turun, maka datanglah sebuah mobil yang bagus, "Beb," dia bilang. "Mobilnya indah, Beb." Di hadapan saya dia parkir, ternyata yang masuk ke dalam mobil itu adalah perempuan yang tadi saya tolong. Perempuan tadi seketika mengambil tas Dan dia berkata, engkau perlu uang, tapi saya yakin di dalam majlis antum diajarkan kita tidak boleh untuk menggantungkan diri kita kepada makhluk. Maka saya berkata tidak, saya butuh kepada Allah, bukan kepada uang andai kata Allah meridhoi saya mendapatkan uang maka Allah akan mendatangkannya perempuan tersebut malu dan dia mengambil selendangnya menutup auratnya ketika nama Allah diucapkan dari seorang anak muda yang hatinya takut kepada Allah yang hatinya bergetar menyebut nama Allah membuat perempuan tadi ingat kepada Allah maka perempuan tadi mengeluarkan tasnya dan mengeluarkan kartu ATM mandirinya dia berkata wahai anak muda ambil saja uang yang ada di dalam sini karena ini sudah ditentukan oleh Allah untuk aku berikan kepadamu karena betul sekian banyak harta yang aku miliki aku sudah niat untuk menzakatkannya tapi kali ini memang Allah takdirkan ini untuk dirimu setelah dia mengambil ATM dengan ucapan terima kasihnya dan merasa senang dan bahagia setelah dia buka ATM tersebut berisi hampir-hampir 200 juta Maha suci Allah subhanahu wa ta'ala Yang di saat ini ekonomi semua orang bergetar Semua orang berbicara tentang ekonomi yang sulit Tapi anak muda itu tahu Yang menjalankan ekonomi adalah Allah Yang menjalankan ekonomi adalah dia yang maha kaya Maka dari cerita yang singkat ini Dan cerita Nabi Allah Yunus Kita mendapatkan pelajaran ma'asyir hadirin Bagaimana cara kita Di saat kita keadaan apapun Dalam sikon kondisi apapun Bagaimana cara kita mendekatkan diri diri dengan Allah dengan kita melakukan segala kewajibannya dengan kita senantiasa mendekatkan diri dengan berdoa dan ditutup ayat ini dengan firman Allah wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an fal yastajibu li wal yu'minu bila allahum yarshudun ma'asyur al-hadirin itulah firman Allah yang Allah katakan kalau kalian meminta kepadamu atau ada orang yang bertanya kepadamu wahai Muhammad katakan aku dekat Katakan aku berada selalu bersama mereka. Bahkan di dalam ayat lain Allah mengatakan aku lebih dekat daripada urat nadimu. Yang arti dekat di sini bukan hanya sekedar zatnya. Tapi yang dekat ampunannya. Yang dekat rahmatnya. Dekat segala siapapun hamba-hambanya yang mau kembali kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Maka khutbah Jumat ini insya Allah bisa kita bawa pulang ke rumah. Berikan kepada istri kita. Berikan kepada anak-anak kita. Didik mereka untuk selalu mendekatkan diri kepada Allah. Karena tidak ada istilah orang yang mendekatkan diri kepada Allah Mereka pulang dengan tangan kosong Mereka pulang dalam keadaan kecewa Karena Allah selalu senantiasa berkata di dalam firmannya La taknatu min rahmatillah Jangan pernah kalian berputus asa dengan rahmatku أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا سعلك إبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لألهم يرشدون بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم وجعلني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه هو البر التواب الرعوب الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان في الخسر إلا الذين آمنوا وأملوا صالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين الحمد لله الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين الحمد لله على إحسانه وشكر له على توفيقه ومنته وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أدى إلى رضوانه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا اما بعد فيا ايها الناس اتقوا الله فيما عمر وانتهوا اما نهى واعلموا ان الله امركم بامر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكته بقدسه وقال تعالى ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وعلى انبيائك ورسلك وملائكة المقربين وارضى اللهم عن خلفاء الراشدين ابي بكر وعمر وعثمان وعلى وعن بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان الى يوم الدين وارضى عنا معهم برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المحدّث والنصر من نصر الذين واخذل من خذل المسلمين ودمر أعداء الدين وعلي كلمتك إلى يوم الدين اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والزلازل والمهان وسوء الفتنة والمهان ما ظهر منها وما بطن وأن بلدنا إندونيسيا خاصة وسائر البلدان المسلمين عامة يا رب العالمين أوسي ونفسي وإياكم بتقوى الله اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين عباد الله ان الله يعمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يئذكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولا ذكر الله اكبر. اقيموا الصلاه. الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله.